Cyfle i fi'n. Rydym yn chwilio am 5 ymarferydd arweiniol creadigol llawrydd. Y cyflog yw 5,000 fesul ymarferydd. Y lleoliad yw i weithio yn Porth yn Rhondda Cynon Taf. Cyfnod y waith yw Mawrth i Mehefin 2021. A dyddiad cae ar gyfer y ceisiadau yw'r 1 o Fawrth. Rydym yn chwilio am 5 ymarferydd neu artist arweiniol creadigol profiadol llawrydd i weithio gyda ni am yr ychydig fisoedd nesaf. Os ydych yn teimlo'n angerddol ynghylch dyfnhau eich perthynas gyda cymunedau, gan gryfhau a hyrwyddo popeth sy'n gweithio'n wych o fewn ein cymuned, a darganfod a roi llais i'r elfennau gorau yn ein cymunedau, yna byddem wrth ein bodd yn clywed oddi wrthoch chi. Rydym yn amrywiaeth hyderus ac yn annog ceisiadau oddi wrth unigolion sy'n teimlo bod eu cefndir a neu eu hunaniaeth yn cael eu tangynrychioli. Yr ôl gychwynnol hon fydd dynodi a chasgu grwpiau ffocws. Bydd y grwpiau ffocws creadigol yn cael eu cynllunio gyda chi gyda'r bwriad o ddynodi angenion, straeon a gweledigaethau'r gymuned. Byddwch hefyd yn dynodi'r symbolwyr naturiol, y rai sydd â gweledigaeth, a'r cysylltwyr o fewn ein cymuned. A byddwn yn rhoi ein ffydd yn chi fel arweinydd wrth i chi yn helpu ni a'n cymuned i lunio'r cynlluniadau ar gyfer y dyfodol. Rydym wedi dynodi 5 ardal yn y Porth yr hoffym creu cysylltiad ohwy, a 5 unigolion o fewn pob ardal fel pwynt cyswllt. Chi fydd yn trafod y perthnasoedd a byddwch yn dod ar eu traws wrth i ni symud ymlaen trwy'r maes hwn, ni fyddwn ni'n gosod unrhyw deilliannau a byddwn yn eich cefnogi drwy gydol yr amser. Bydd pob artist neu person creadigol arweiniol llawrydd yn cael ei paru gydag artist arall am 3-4 ddiwrnod i'ch cefnogi chi, a byddwch chithau hefyd yn ei mentora nhw, gan sicrhau bod proses o lefelu'n digwydd ledled ein cymuned lawrydd yn y Porth o Rhondda Cynon Taf. Sylwyr, mae gennym gyllideb resymol o hyd at 300 punt ar gyfer pob ymarferydd. Bydd hyn yn cefnogi chi wrth symud ymlaen gyda beth bynnag byddwch chi angen. Cwestiynau allweddol sylfaenol ar gyfer pob grŵp ffocws. Sylwyr, mae'r cwestiynau hyn wedi cael eu ysbrydoli gan Prosiect Fori Radio Beca. Beth sydd angen arnoch ar hyn o bryd? Pa fath o le oedd cymuned y Porth cyn hyn? Beth yw'r peth gwaetha allai digwydd yma? Beth yw'r peth gorau allai digwydd yma? Chi fydd yn penderfynu sut i ymchwilio'r cwestiynau sylfaenol hyn a chasglu ymatebion y gymuned. Dyna'r gymuned arwain a siapio'r dyfodol y prosiect hwn, a thrwy gydol yr amser byddwn yn cefnogi eich gweledigaeth i wneud hyn yn bosibl. Bydd ansawdd artistig yn cael ei yrru gan yr hyn mae arnoch chi, yr artist, ei angen, a beth mae angenion y gymuned. Mae cynhwysiant cymdeithasol, cynhwysiant gwleidyddol, a chynhwysiant economaidd i gyd yn feysydd y byddwn yn edrych arnynt yn gyson. A byddwn yn ymwybodol o'r ffaith mae'r trafodaethau anodd fel arfer yw'r trafodaethau sy'n arwain at newid. Mae'r modd rydym yn ymateb ac yn aros gyda'n gilydd yn holl bwysig. Nodyn, rydym yn awyddus i glywed oddi wrth weithwyr creadigol llawrydd sy'n Gymru Cymraeg, ond nid ydym yn gyfyngedig i hyn. Mae'r prynder o Gymru Cymraeg sy'n ymarferwyr cyfranogol yn y celfyddydau wedi cael ei amlygu ledled diwydiant. Rydym hefyd wedi ymrwymo i ddod o hyd i weithwyr creadigol a gallem eu sgilio wrth symud ymlaen fel tîm, drwy ein cyfle mentoriaeth os credwch fod hyn yn gweithio'n well. Sut i gyflwyno cais? Anfonwch baragraff neu 2 atom, neu fideo neu neges llais, neu eich ymateb cychwynnol i'r prosiect. Nid ydym yn chwilio am atebion ar hyn o bryd, ond mae gennym diddordeb mewn ymatebion ynghylch sut y gallwn ni fodoli fel ni. Anfonwch rhywfaint o wybodaeth amdanoch chi ac am eich gwaith. Dolyn i'ch gwefan, dolyn i'ch portfolio, fideo, unrhyw beth. Efallai bod yna rhyw faes o'ch ymarfer nad ydych wedi mynd ar ei drywydd a gallai'r prosiect yma gweithredu fel catlydd. Gadewch i ni wybod os oes gennych unrhyw angenion o ran mynediad a byddwn yn sicrhau y caiff y rhain eu cyflenwi. Dwedwch wrthom o ble rydych chi'n dod neu ble rydych chi'n byw. Rydym yn edrych yn ddyffiant ar ddulliau o gryfhau cyfleoedd i weithwyr llawrydd o fewn OCT, ond yn annog unrhyw un o fewn pellter teithio resymol i gyflwyno cais. Dylech anfon datganiadau o ddiddordeb i liweuprod@gmail.com. Gellir anfon fideos neu ffeiliau mwy o ran maint i'r un cyfeiriad e-bost, ond defnyddio WeTransfer neu ddolen Dropbox. Dyna leeuaeprods@gmail.com.